ja sam v Budyšine zas po BMK dyrbjał započeć, a to pa ja nisam popravom co, dokiž, kaj sam ja pravil, to ja, te džuro mestna su v celoj republice boli, a moja mać doma miała še jej krujičku, a tež trude kora, to nie šlo, so boh ja mu na montažu hić, a tudla sam se rozsudil tam zastać, a sam pola ZBO w Małym Welkowie jako maler započał. To je małki zawód, kiž jo Budno Hamsce w okresu działał. To by za mnie zajmałsze, ale to by jenož musmo twarili pon te co nowe rodziki su nastali. Radvoju ten kombinat sam ja sobu twaril tam, to by w licze 71, a to by tež ten čas, gdy smo doma naše kru losvodovali. Also naše kru su pon jedna z našich kru, dokiž ona tu kvalitu miała, jo smiała tam do toho nového deno kombinata hić.